disorder, cardiovascular manifestation of rheumatic disease, والprevention of cardiovascular risk factor in rheumatic patients. Prevalence of various cardiovascular disease in different hematological disorder هو very important topic. في number of unique manifestations for each cardiovascular disorder, although an overlap is present due to common risk factor ratio. Recently, the early detection of cardiovascular manifestation due to the availability and the use of sophisticated non-invasive cardiac and vascular diagnostic technology resulted in a detection of cardiac manifestation which was not detected before due to either a short life expectancy due to limited therapeutic intervention or big understanding of pathological process for each disease or limited resources of diagnostic tests to detect it. Cardiovascular disorder, including coronary artery disease, can be presented at the time of diagnosis or after the diagnosis of rheumatological disease. Cardiovascular disease manifestation can be a first presentation of rheumatological condition, especially if the diagnosis of rheumatological disease was late. Manifestation of coronary artery disease in rheumatological patient vary from subclinical to severe manifestation. Increased risk of coronary artery disease caused by both traditional risk factor or factor unique to those with systemic inflammatory disorder. Traditional risk factor دي include smoking, hypertension, diabetes mellitus, والhyperlipidemia, والobesity. أما non-traditional risk factor دي risk factor اللي associated with elevation of coronary artery disease occurrence اللي هي include the severity of the disease, more extra-articular manifestation, corticosteroid, non-steroidal and low socio-economic. بمعنى إن كل ما كان الروماتولوجيكال ديزيز ده كل ما كان كبير كل ما كان فيه associated مع extra-articular manifestation أو chronic corticosteroid use أو non-steroidal كل ما زاد الprevalence أو الاحتمالية حدوث الكوروناري artery disease أو cardiovascular disorder عامة. لو حاولنا نشوف البريفالنس بتاعت التراديشنال ريسك فاكتور دي هنلاقي ان السموكينج مثلا البريفالنس بتاعته في الار اي مور ذان انجينال ريجوليشن، الهايبرتنشن في الاس ال اي مور ذان انجينال ريجوليشن، الديسليبيديميا في الار اي مور ذان الاس ال اي ومور ذان انجينال ريجوليشن. عند الاوبستي مثلا البريفالنس بتاعها في الار اي زي الاس ال اي زي الجينال ريجوليشن. ايه الكارديوفاسكولار مانيفستيشن اللي ممكن تحصل في روماتيك ديزيز؟ لو هناخد مثال روماتويد ارثرايتس هنلاقي ان الكوروناري فاسكولار ديسوردر دي ممكن تكون حاجات ريليتد للاسيسكلوزس زي الميوكارديال انفكشن والكونجستيف هارت فيلير والبريفرال ارتيريال ديزيز، او حاجه نون ريليتد للاسيسكلوزس زي ما بيحصل بيكاردايتس ساعات او ميوكاردايتس او اندوكاردايتس او ايفن فاسكولايتس او بيكارديال افيوجن. في الاس ال اي ممكن كل اللي هي تافكت البيكارديوم يدينا بيكاردايتس بيكارديال افيوجن، الميوكارديوم تو افكتد ويحصل اسمه تشينج او فايندنج نلاقيها، والاندوكارديوم والفالف برضه كان بي افكت. في السيستميك سكلوزس في عندنا 2 باثولوجي مهمين جدا، الفايبروزس ده اللي ممكن ياثر على الميوكارديوم ويحصل ميوكارديال فايبروزس، والبلمونري ارثرايتس اللي هي بتؤدي الى بلمونري هايبرتنشن. في ديزيز زي الانشفوسفوليبيد سندروم، الانشفوسفوليبيد سندروم معروف بالثرومبوزس، وعشان كده ممكن يحصل يا اما زودو اندوكاردايتس ودي فيجيتيشن كومنلي ات ذا مايترال اورتيك فالف، ممكن يحصل بريفرال ارتيريال ديزيز، ممكن يحصل الدي بي تي، ممكن ايفن يحصل انتراكاردياك ثرومبوزس، بالاضافه انه ممكن يحصل برضه اسكيميك هارت ديزيز في الانشفوسفوليبيد سندروم. في الانكيلوزنج احنا عارفين الانكيلوزنج الحاجتين اللي كومن انهم بيحصلوا اللي هو الاورتيك انكومبتنس او الكوندكشن ديفكت. الكوندكشن ديفكت دي جايه من انفلاميشن والفايبروزس، وفي الانترفيسيكولار سيستم اللي هو بيحصل دامج للايفيو نود ويؤدي الى الفيرست او سكند او ثيرد ديجري هارت بلوك. This common في الانكيلوزنج ممكن يحصل بيكاردايتس او كارديوميوباثي او مايترال فالف ديزيز او اندوكاردايتس. طيب السويتك ارثرايتس طبعا بالنسبه للسويتك بالذات ففي انكريس في الانسيدنس او البريفلنس اوف الكوموربيديتي اللي بتحصل في السويتك ارثرايتس ككرونيك انفلاماتوري ديس اوردر، عاده بيبقى اسوشيتد معاه ميتابوليك ديس اوردر مع اوبيستي، معاه كمان بيحصل كوروناري ارتري ديزيز وسيربرال فاسكولار ديزيز وبريفرال فاسكولار ديزيز. الانفلاماتوري مايوباثي ممكن يحصل مع ميوكاردايتس وكوروناري ارتري ديزيز. السيستميك فاسكولايتس زي ما قلنا السيستميك فاسكولايتس كان افكت على كل اللاير اوف ذا هارت، ممكن على الميوكارديوم بيكارديوم واندوكارديوم.
بالإضافة للبريفرال فاسكولار ديزيز. هنا الانتربلاي اللي بين السوايتس والكوموربيديتي والكوروناري فاسكولار ديس اوردر بيقول ايه؟ بيقول ان الريليشن اللي بين السوايتس في وجود كوموربيديتي زي الاوبيستي بيؤدي الى حاجتين مهمين موجودين underlying pathology chronic inflammation مع insulin resistance. الاثنين مع بعض هيؤدوا الى endothelial dysfunction, atherosclerosis and myocardial infarction. يعني السوايتس كل ما كان كمان سيفير معناه ان في كرونيك سيستميك انفلاميشن شغاله، يعني في سيتوكاين ريليز دي في وجود اذر كوموربيديتي زي ميتابوليك ديس اوردر او اوبيستي او انسولين ريزيستنس بيؤدوا في الاخر الى كارديو فاسكولار ديس اوردر اشهرهم ميوكاردال انفاركشن والستروك. لو حاولنا نسمرايز الطيب وكون كارديو فاسكولار ديزيز اللي ممكن تحصل روماتولوجيكال هنلاقي زي ما احنا شايفين كده الفاسكولايتس كل الكارديو فاسكولار ديس اوردر كان اوكي، الانكيلوزنج بيحصل فيه الفالفولار ديس اوردر والكوندكشن بلوك. عندنا في الار اي ممكن يحصل بيكاردايتس او ميوكاردايتس او اندوكاردايتس. الاس ال اي الحاجتين الكومن بيكارديال افيوجن وميوكارديال انفاركشن. السيستميك سكلروزس زي ما قلنا الفايبروزس والبلمونري ارتري والبلمونري. طيب هل احنا كلينيكال ممكن نقابل كيس اوف كارديوفاسكولار ديس اوردر تكون فيرست برزنتيشن اوتو اميون ديزيز؟ الحاله ديت كانت 35 years old female presented to our rheumatology department for evaluation of idiopathic recurrent pericarditis. idiopathic يعني هم كانوا لسه مش عارفين ايه هو الايتيولوجي unknown etiology. القصه بدت 5 years earlier. She hospitalized due to clinical symptoms suggesting pericarditis. دي كانت الفيرست ايفيدنس. السيرش for etiology وقتها unsuccessful. البيشنت received بس treatment in the form of non-steroidal وإمبيد كده antibiotic. 4 months later جالها recurrence تاني للباست condition و go to emergency unit المرة دي complaining of chest pain مع shortness of breath أو dyspnea يعني present asymmetric physical activity and at rest. Based on this clinical picture اتشخصت تاني إنها recurrent pericarditis. البيشنت المرة دي received بالإضافة للنون سترويدال خدت فولشيسين. الفولشيسين هنا كان فايدته إيه؟ to improve remission rate to prevent recurrence. 3 years later بعد الانيشال ايبيزود ديت جالها تاني اتاك اوف بيكاردايتس. هنا بقى اتشخصت انها ريكارنت بيكاردايتس ايديوباثيك بيكاردايتس. طيب نتكلم على الاكيوت بيكاردايتس نفسه كموضوع. الاكيوت بيكاردايتس هو الموست كومن انفلاماتوري بيكارديال syndrome occur in clinical practice. It is important to know that in البيكاردايتس diagnosed في حوالي 0.1% من البيشنت اللي هم hospitalized for chest pain وحوالي 5% من البيشنت admitted to emergency unit for chest pain unrelated لacute myocardial infarction. يعني ايه الكلام ده؟ يعني 5% من البيشنت اللي هيجولي باستقبال بشيست بين هم اساسا بيكاردايتس مش ار. كلمه ريكارنت بيكاردايتس ديت هو فعلا هو النص صاب some complication اوف الاكيوت بيكاردايتس. بيحصل في حوالي 30% من البيشنت برينج من 20 to 50% بعد الفيرست ايبيزود اوف اكيوت بيكاردايتس. امال ايه الترم اللي هو ايديوباثيك ريكارنت بيكاردايتس؟ الايديوباثيك ريكارنت بيكاردايتس ده معناه ان الايتيولوجي انون. رغم كده في اسوشيشن بين الاي ار بي ده والان اي في حوالي 43% من البيشنت كان عندهم ان اي بوزيتيف كومبيرد ب 9% من هيلث كنترول. ودي ستادي ريسنت اتعملت في 2020 في ده ادلر ايتيل. في الديفلوبد كانتريز اللي هي زي عندنا كده الايتيولوجي اوف اكيوت او ريكارنت بيكاردايتس usually or often not identified with pathogenesis of recurrence generally be assumed to be a immune mediated. كلمة recurrent pericarditis نقولها امتى؟ نقولها لو recurrent symptoms ده occur at any point بعد ال periodization of acute pericarditis but usually occur بعد 6 weeks 2 months later. يعني بعد 6 weeks من free symptoms خالص ترجع تاني الاتاك تيجي زي ما هي. طبعا في فارماكولوجيكال ونون فارماكولوجيكال. نرجع باك بقى تو اور كيس. البيشنت دي اللي هي has been diagnosed idiopathic pericarditis later on fulfilled the strict criteria or diagnosed as ischemia. ده بيقول ايه؟ بيقول ان while the diagnosis of acute pericarditis sometimes will straightforward لكن الايتيولوجي is still challenge
بروبوزيشن، هل هو اوتو اميونيتي زي ما احنا بنقول ولا هو اوتو انفلاميشن؟ لان الايفيدنس اوف اوتو اميون ايتيولوجي في ايديوباثيك ريكارنت بيكاردايتس احنا لسه قايلين انها موجوده، ولو ان ايه بص في حوالي 40% او في الكيس. رغم كده في other line بقى of evidence بيقول ان الايثيوباثوميتيز اوف الاي ار بي ده suggest ان هو اوتو انفلاماتوري ايتيولوجي. السجشن ده ان هو سبب الاوتو انفلاميشن طلع ليه بيكون اوف السيميلار فينوتايب اوف السيمنجلي انبروفوكت ايبيزودز اوف انفلاميشن اللي في الاي ار بي وفي الاف ام اف وفي التراب. بص دي الاف ام اف والتراب الاثنين بيحصل سيستميك انفلاميشن والليشن اكسبيرينس فيفر وفيروسايتس وجوينت بين مع ابدومينال بين. هم ديفر بس طبعا الجاردن للديوريشن والاسوشيتد سيمبتومز والريسبونس للثيرابي، لكن في association between الأوتو inflammatory disease دي والoccurrence of recurrent pericarditis. الإيديوباثيك recurrent pericarditis diagnosis عشان نشخصها الأول clinical diagnosis of pericarditis، نقول إن هو ده فعلا pericarditis. pericarditis دي بتتشخص clinical ب presence of 4 حاجات مهمين. أول حاجة الشيست بين، ده بيحصل في 90% من الكيسز، typically بيبقى sharp وبليوريتك وelevated by sitting up أو leaning forward. sometimes البين ده بيجي للليفت أو للليفت شولدر أو للجو. كمان قالوا إن هو ممكن يكون ريفيرد للباك وللشولدر، ده نتيجة للانفولفمنت أوف برينيك نيرف اللي هو في نفس الوقت يعمل انوبيشن في مع الشيست بين لازم يبقى فيه بيكارديال راب، ده موجود في حوالي 33% من الكيسز. typical pericarditis changes اللي بتحصل في حوالي 60% في الكيسز، والبيكارديال effusion بتحصل about 60% of the cases. يعني معناها ان مش كل الساينس ديت موجوده في كل الكيسز. عشان كده جت الاوروبيان سوسايتي اوف كارديولوجي وطلعت كرايتيريا، قالت لو عندنا 2 من ال4 حاجات دول اللي هم البيكارديال شيست بين البيكارديال راب والوايد سبريد الاي تشينجز اللي هي الاس تي الفيشن او البي ار ديبريشن مع وجود بيكارديال او بيكارديال افيوجن، ده حاجه 2 من ال4 دول بلس البيت في الانفلاماتوري ماركر والبيكارديال انفلاميشن بايمجنج زي السي تي، يبقى انا كده شخصت اكيوت بيكاردايتس. لو الابيزود دي اتكررت تاني بعد بيريود حوالي 4-6 ويكس من السيمبتومز، يبقى انا كده ايه ريكارنت بيكاردايتس. نفس السوسايتي اللي هي الاوروبيان سوسايتي اوف كارديولوجي دخلت ترم جديد وقالت ان لو السيمبتومز دي بريسيستنت خلال 4-6 ويك دول وبعد كده وقفت بس كان السيمبتومز والساين ديت اقل من 3 مانثs، ده بيديله ترم تاني اسمه انسيدنت بيكاردايتس. يبقى دلوقتي بقى عندنا ترم اسمه اكيوت وعرفناه، وكارنت وعرفناه، وفي النص بينهم انسيدنت بيكاردايتس. الكرونيك بقى طبعا اللي هو يحصل اكتر من 3 مانثs. نفس الكرايتيريا ديت هي اللي بتشخص البيكاردايتس، لكن كلمه ايديوباثيك دي لو احنا مش قادرين نعرف الايتيولوجي بتاعها. المانجمنت اوف ريكارنت بيكاردايتس بيمشي على كذا ليفل. فيرست ليفل الاسبرين والنون سترويدال، سكند ليفل الكورتيكوسترويد والكولشيسين، بنحط هنا الكولشيسين تو امبروف الريسبونس للكورتيكوسترويد او النون سترويدال وعشان يقلل الريكارنت اتاك. ثيرد ليفل بقى في كيسز او لو في كونتر انديكيشن لليوز الكورتيكوسترويد اللي ممكن نديه فيها الاناكينوا، وسبيشال لو في شاكين ان في اوتو انفلاماتوري ديس اوردر او الاميون سبريسيف دراج زي الارستروبين والاي جي اي جي. طبعا كان بيكاردايتس دي لو حصلت انفيتنج في سبيسيفيك ايتيولوجي فلازم هنتريت السبيسيفيك ايتيولوجي، بمعنى انها لو كانت بيكاردايتس في حاله اف ام اف فاحنا عندنا شود بي تريت بالكولشيسين بالانتي انترلوكين سواء كان الاناكينا او الكيموكينوماب. لو كانت ريكارنت بيكاردايتس ديت في تراب ليشن او تراب سندروم يبقى لازم هنضيف معاها ممكن نستخدم هنا الانتي ان اف زي الانترنتيب. طب لو كان الاندر ايتيولوجي كان اس ال اي اسوشيتد ريكارنت بيكاردايتس، احنا هنا بنعمل كومباينيشن لهيدروكسيكلوروكين من السترويد اميون سبريسيف ايجنت زي الارستروبين والسيلفيت. ندخل بقى على الجزء الثاني من البرزنتيشن اللي هو ازاي نمنع اصلا الكارديوفاسكولار ريسك فاكتور دي في الاور روماتيك بيشنت عشان ما يحصلش. هناخد اكزامبل كده. طب هي ازاي بتاثر اصلا ريسك فاكتور؟ قالوا ان التراديشنال ريسك فاكتور زي مثلا السموكينج والهايبرتنشن في حاله ار اي، السموكينج اولا بيبقى اسوشيتد مع انكيس في البريفالنس اوف ار اي ديفولت،
بيبقى انكريز في الانسيدنس او البريفلنس اوف روماتويد فاكتور والاكبر اوف بوزيتيف ار اي بيبقى اسوشيتد مع مور ورك بروجنوزيس ديزيز. الهايبرتنشن لقوا ان هو في الاوتو اميون ديزيز وسبيشال ار اي اكتر في الميزان جنرال بيبيوليشن. ممكن يكون هايبرتنشن ده نتيجه اصلا ليوز اوف دراج زي نون سترويدال او كرونيك كورتيكوسترويد، يعني يكون نتيجه مش سبب دمادريل وسنامايد وستاتيسفورين برضه بينديوس هايبرتنشن. الدايبيتس ميليتس احنا لسه قايلين ان في بوسيبل اسوسيشن بين الار اي، احنا قلنا هناك بين الانسولين ريزيستنس والارثرايتس، وهنا بنقول ان في اسوسيشن برضه بين الار اي والانسولين ريزيستنس. الديسليبيديميا برضه البريفلنس بتاعها عالي في الار اي وفي الاس ام اي جان انجينال ريفيوليشن. البودي ماس اندكس كل ما كان في انكريس في البودي ماس اندكس واوبيستي ده معناه ان في انكريس في التراديشنال ريسك فاكتور، يعني مور ورث بروجنوزيس لروماتولوجيكال ديزيز، ومعناها ان في ده كله هيؤدي في الاخر لكوروناري فاسكولار ديسوردر. يعني في ريليشن في الاخر ما بين الكارديو فاسكولار ديزيز اللي بتحصل وبين روماتيك ديزيز، وريليشن شيب دي جايه من الانتربلاي اللي بين الانفلاميشن الكرونيك انفلاميشن اللي على طول موجوده مع البيشنت اوف تراديشنال ريسك فاكتور اللي احنا لسه متكلمين عليها، وكمان البيشنت اوف ميديكيشن. صحيح الميديكيشن دي سم ميديكيشن زي الكورتيكوسترويد نون سترويدال دول اساسا احنا بنستخدمهم تو انهبت الانفلاميشن، لكن هم نفسهم لهم سايد افكت على الكارديوفاسكولار سيستم وبيؤدوا الى كارديوفاسكولار ديس اوردر. How to prevent cardiovascular disease in RA patients for example. أول حاجة على فكرة هي إيه؟ دي مفاجأة، treat RA، أساسا treat rheumatological disease وندخل البيشنت ريميشن في الأول، وبعد كده نعمل موديفيكيشن بقى للدراج. هل الدراج دي زي كورتيكوسترويد ونون سترويد لازم نستخدمهم في شورت بيريود ونقلل قوي الدوز ويبقى ليس افكتيف دوز وشورتر ديوريشن عشان الافكت على الكارديوفاسكولار، ولا هم بيعتبروا بروتكتيف؟ لان في حاجه اسمها بروتكتيف دمار بيعتبروا الميزوتوكسيت والتي ان اف انهبيتور والهيدروكين دول بروتكتيف اجينست ان يحصل كارديوفاسكولار ديزيز، ولا دول ريسك فاكتور عاديه لازم تتعالج زي اجريسيف ان احنا اجريسيف تريتد ديسليبيديميا، الهايبرتنشن، ستوب سموكينج، لازم نشوف لو في ديسليبيديميا تتعالج، وفي نفس الوقت لازم طبعا انكارج فيزيكال اكتيفيتي ونقول للبيشن لازم يمارس الاكسرسايز. الاكسلريتد اسيسكلوزيس افكت اللي بتحصل على الكورونر ارتي ديزيز روماتولوجيكال ديزيز بتاعتنا هي في الاصل اصلا اميون سيستم ميدييتد انفلاماتوري. بص طب هاو تو مانج بقى ذيس ريسك فاكتور او تو كنترول حتى ذيس ريسك فاكتور، هنمسكهم بالراحه. اول حاجه الريسك فاكتور اللي كان بي موديفايد، ريسك فاكتور اللي كان بي موديفايد دي ريسك فاكتور اللي احنا ممكن نعمل فيها اي تشينج نغيرها، زي ايه؟ زي الهاي بلاد بريشر، زي الدايابيتس، زي الهاي كوليسترول، السموكينج، الابدومينال اوبيستي، السايكولوجيكال فاكتور. هنعمل فيهم ايه دول؟ هنمسك الديسليبيديميا وهنقول ان احنا لازم نعمل انيوال بروفايل سكريننج ريكومند، لازم نستخدم ستاتين عشان نقلل التوتال كوليسترول والال دي ال ليفل. في الهاي ريسك بيشن لازم نستخدمها والجول بتاعنا يكون ال دي ال اقل من 70 ملغ بالديسيل. طيب الدايابيتس ميليتس لازم نعمل مونيتور للبلاد جلوكوز فاست اند راندوم عشان ايرلي دايجنوزس. لازم نعمل انيوال سكريننج للهيموجلوبين A1C في البيشن وذ اكتيف ديزيز او اللي بيستخدموا كرونيك كورتيكوسترويد يوز. لازم تريد طبعا الدايابيتس اكوردنج للجنرال جايد لاين. طيب الهايبرتنشن لازم ايرلي بلاد بريشر مونيتور وين ذيز ريسك فور ميديكيشن. لازم نعمل ريجولار مونيتور للبلاد بريشر وستارت تريتمنت از جايد لاين، ونعمل كنترول للليفل اوف بلاد بريشر. الجول بتاعنا انه يكون ليس ذان 140 على 90 متر. السموكينج زي ما قلنا ما فيهاش حوار، سترونجلي ريكومند ان احنا نستوب السموكينج عشان نقلل الريسك بتاع الكارديوفاسكولار ديس اوردر وعشان نزود الافكت بتاع الار اي ثيرابي اكتر. طب الاوبيزيتي طبعا ريجولار مونيتور للبودي ماس اندكس وانكارج الهيلث دايت والاكسرسايز، والجول بتاعنا ان البودي ماس اندكس تكون less than 24.9 كي جي بر سكوير متر، والويت سيركمفرنس بول في المان يكون 65 انش اللي هي حوالي 89 سم، في المين 40 انش اللي هي 102 سنتيمتر. فيزيكال اكتيفيتي الجول ان احنا لازم ندي 30 minutes per day
exercise minimum 3-4 times per week، يعني يوم ويوم لا، عشان ينزل كده يتمشى شويه نص ساعه. طب الدرج دي مشكله كبيره جدا، لان كلنا عارفين ان في numerous various medication being used في management of rheumatological disease، وهي اساسا associated with adverse effects on cardiovascular system والcoronary arteries. Here we try to have summary كده للpreventive tips اللي احنا ممكن نستخدمها عشان نقلل السايد افكت دي بتاعت ميديكيشن زي الكورتيكوسترويد. الكورتيكوسترويد السايد افكت بتاعته دوز ديبندنت، وبالتالي يبقى انا لازم استخدم السترويد as short as possible والدوز مينيمال as possible، وبعدين اعمل موديفيكيشن للانتي هايبرتنسيف ريجيمن في البيشن اللي هم اساسا هايبرتنسيف، يعني بيشن هايبرتنسيف اديله ميديكيشن للهايبرتنشن واظبط معاه الدوز بتاعه الكورتيكوسترويد، لان الكورتيكوسترويد انديوز هايبرتنشن. وفي نفس الوقت الكارديو فاسكولار ريسك فاكتور دي بتزيد امتى؟ لو انا بستخدم كورتيكوسترويد دوز اكتر من 7.5 مللي جرام بير دي، او الايكويفالنت دي للبيدنزون يعني، او ايكويفالنت دي. فعشان كده نرجع تاني للنقطه الاولانيه، ان انا لازم استخدم الليست دوز والشورتر ديوريشن، يعني ليست افكتيف طبعا، انا مش هستخدم دوز ما تبقاش افكتيف. تي ان اف بلوكر، الكومنت عارفين ان اف بلوكر هو الليبيد، اللي احنا لازم نعمل انوال ليبيد سكريننج هو ذا ريسك اوف الليبيد ديستربنس كبير. لكن في البيشن مثلا ار اي بيعتبروا كومنت ان احنا كونتينيو يوز اوف انتي ان اف ده بروتكتيف اجينست ان يحصل كارديوفاسكولار. بس تي ان اف ده الاكسكلوجن فيها ان حاجه زي الانفليكسيمات قالوا ان هو كونتر انديكيتد لو البيشن كلاس 3 او 4 كاردياك فيلير، او الايجكشن فراكشر بتاعته اقل من 50% من النورمال بتاعه. لكن التي ان اف نفسه تي ان اف بلوكر بيقولوا may decrease الكوروناري فاسكولار ديزيز انفولفمنت، ومي decrease الاسيسكلوزيس في الانكيلوزيس، لكن ده طبعا عايز مور ستادي عشان نقول نحلف، يعني نقول فعلا. فمن ضمن الستادي اللي اتنشرت في 2020 كانت بتحاول تجاوب على السؤال بتاع ان كان بيولوجيكال بريفنت كوروناري فاسكولار ديزيز ان ار اي. البيولوجيكال هنا كانت تي ان اف، والكونكلوجن بتاع الاستادي دي طلع بيقولوا ان في الار اي بيولوجيكال ديمارد يوز was associated مع reduce في اللونج تيرم cardiovascular disease risk factor ولور new plaque formation في البيشن with early atherosclerosis and stabilization of high risk plaque. طيب بعيدا عن البيولوجيك، بقيت بقى الضماد اللي احنا بنستخدمها زي الميزوتوكسيت والنانوسترويد والانتي ملاريا. ميزوتوكسيت طبعا احنا كلنا عارفين احنا لازم اد فوليك اسيد عشان تقلل الهوموسيستين ليفل، تكوريكت الهوموسيستين ليفل، لان هي الكومبليكيشن بتيجي من النقطه ديت. اما الميزوتوكسيت الاكس بنفيت بقى، هل هو يعني في بعض بيبقى كاتبه كده انه ايه كارديو فاسكولار ديزيز بروتكتيف، كلمه بروتكتيف دي فبيقول البنفيت بتاعه نوت فولي ابوف، فمحتاج برضه لسه مور ديفينيتيف ريزلت من فارذر ستادي عشان نحلف ان ايه هو ممكن نستخدمه عشان كبروتكت ان يحصل كارديو فاسكولار. نون سترويدال طبعا نون سترويدال احنا بنستخدمها في حالات مثلا انكيلوزين فور بين مانجمنت، لكن لازم نبقى في كوشن اباوت الكارديو فاسكولار سايد افكت نون سترويدال، سبيشالي لو البيشنت اصلا عنده هاي ريسك فاكتور. واكسترا كوشن ريجاردنج الدوز، لازم ناخد بالنا من الدوز والسايد بتاع النون سترويدال هي سيلكتيف ولا نون سيلكتيف. الانتي مالاريا ايجنت ده دواء جميل جدا، بيعتبروه انتي انفلاماتوري افكت وانتي ستابلانت افكت، والليبيد بروفايل امبروفمنت بيحسنه او بيظبطه، فبنستخدمه كبروفلاكتيك دوز كمان في البيشن اللي هم اصلا سمبوليس فري بوزيتيف انتي فوسفوليبيد سندروم، انتي فوسفوليبيد انتي بودي في انتي فوسفوليبيد سندروم، يعني بوزيتيف للانتي بودي لكن ما جالوش اتاك قبل كده، ممكن نستخدمه كبروتكتيف، يعني معناه ان هو اصلا دواء كويس وبروتكتيف. Some drugs the use of aspirin and statin ملهاش specific role في rheumatological disease، لكن بنقول احنا بنستخدمها زي نفس الجنرال رول. بمعنى ايه؟ بمعنى ان انا عندي جنرال رول اليوز اوف ستاتين في الاسيسكلوتيك كارديوفاسكولار ديزيز. عندي بيشنت هو اساسا كلينيكالي اسيسكلوتيك كارديوفاسكولار ديزيز وما خدش كارنت ستاتين قبل كده، يبقى انا هعمل له فاستنج ليبيد بانل، هعمل له الاي تي، هعمل له السي بي كي، هشوف اي ايفالويشن لاي كوروناري ارتري ديزيز او سكندري كوزز او اي كونترانديكيشن، هعمل ايفالويت وتريت اللاب ابنورماليتي سبيشال لو الترايجليسيرايد اكثر من 500، لو ال دي ال مور ذان 190 مللي جرام بر لو في unexplained deviation في الايه اللي في اكثر من 3 تايمز الابر ليميت.
البيشنت ده لو اقل من 75 year يبقى انا هديله حاجه اسمها هاي انتنس ستاتين. لو الايج اكثر من 75 او لو في دراج انتر اكشن مع الستاتين او كونديشن او كونتر انديكيشن يحصل في مشكله من الستاتين سيفتي تاثر على الستاتين سيفتي، بنستخدم حاجه اسمها مودريت انتنس ستاتين. هاي انتنستي مودريت انتنستي دي مقصود بيها الدوز في الستاتين. يعني لو هنستخدم مثلا اطوف فالهاي انتنستي بتاعه يبقى هنستخدم من 40 ل 80، لكن المودريت يبقى هنستخدم اقل 20 مثلا. فهي دي المقصود بيها باللو انتنستي والمودريت انتنستي. اي بيشن عنده طبعا كاردياك مانيفستيشن او كارديوفاسكولار ديس اوردر ما ننساش ان هو محتاج بروجرام اوف ريهابيليتيشن، والبروجرام اوف ريهابيليتيشن ده بيبتدي بالبيشن اسسمنت ونيوتريشنال كونسلنج واسسمنت، ولازم ويت مانجمنت زي ما قلنا البودي ماس اندكس لازم يكون اقل من 24، لازم نمونيتور البلاد بريشر والليبيد الدايابيتس ستوب السموكينج، سايكولوجيكال مانجمنت والفيزيكال اكتيفيتي طبعا، وندخله في اكسرسايز تريننج او انكارج ايفن حتى اللي هو الووك يمشي زي ما قلنا 3 تايمز بير ويك كل مره 30 مينت. ده بيحسن الستيت بتاع الكارديو فاسكولار سيستم عامه. and thank you. شكرا جزيلا دكتوره شيري، يعني المحاضره مجهود رائع وعرض كويس جدا. هي بس الصوت كان فيه مشكله، نرجو ان احنا نحاول نظبطها بعد كده في المحاضرات القادمه ان شاء الله. انا مش عارف دكتور خالد حمدي او دكتوره جيهان العسال معانا. دكتور خالد. دكتوره جيهان، طب افتحي الفيديو يا دكتوره جيهان. الو دقيقه واحده. دكتوره داليا. دكتوره جيهان ازيك يا خالد؟ ممكن نسمح بدسكشن دكتوره داليا لو في اسئله دكتوره شيري ولا في اخر الجلسه؟ لا في اخر السيشن لو ينفع عشان الوقت بس. طيب دكتور خالد يقدم النكست سبيكر. دكتور خالد معانا مش كده؟ انا هو بس مش معايا البروجرام. دكتور خالد او دكتوره جيهان؟ طب معلش استاذنكم بس البروجرام مش معايا، مش قدامي. انا النكست سبيكر يا خالد. مين حضرتك يا حضرتك ما تعرفنيش انا عارفه. لا انا النكست سبيكر ان شاء الله. والله يعني هنقدم استاذتنا كلنا دكتوره داليا طبعا. ربنا يكرمك يا خالد، ربنا يكرمك. اتفضلي يا داليا اتفضلي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة إن شاء الله هنتكلم على الروماتولوجيست pulmonologist collaboration. My agenda today will highlight the importance of collaboration, how often lung involvement is present in connective tissue diseases, and what we the rheumatologist learn from the pulmonologist, and how to manage interstitial lung disease and pulmonary hypertension in connective tissue disorders. And then at the end, I will conclude few points for the practice. Collaboration with a variety of specialists outside rheumatology is important, especially with pulmonologists. Working together should be more closely. If the lung symptoms are severe and not under control, the result could be fatal. However, the question is sometimes when to refer, even when there are not any evident lung symptoms and the patient disease is well controlled with therapy. The pulmonologist and rheumatologist have a great deal of clinical crossovers. يعني احنا بنقابل بعض في حالات كتيرة قوي. الاي ال دي interstitial lung disease مع البلمونري arterial hypertension مثلا في عينين السكليوديرما، في عينين الفاسكولايتس زي الجي بي اي والمايكروسكوبيك بوليانجيتس والشيرج ستراوس سيندروم، في حاجات كتير تانية زي الديفيوز alveolar hemorrhage او الساركويدوزيس او جوجرين سيندروم with lung disease. كل دي حاجات ضروري بنتعامل فيها مع زملائنا في اقسام الصدر. في بعض الحالات الروماتولوجيست بيجيله ريفيرال من حد من الصدر لما بيكون البرزنتيشن بتاعت العيان اكتر بتبتدي بالتشست كونديشن. وفي بعض الحالات الروماتولوجيست وهو بيعمل الريجولار اسسمنت في العيان بتاعه بيكتشف ان هو عنده مشكله في الصدر وبيضطر ان هو يعمل له ريفيرال للبلمونولوجيست.
الفكرة احنا لازم نبقى عندنا background how often lung involvement is present in connective tissue. Different connective tissue disease has varied incidence and the prevalence of each component of the respiratory tract. يعني ايه الكلام ده؟ يعني احنا لو بصينا على اغلب الامراض اللي احنا نعرفها systemic sclerosis, rheumatoid arthritis, Ibd syndrome, الميكسد connective tissue disease, البوليمايسايتس والدرماتومايسايتس والSLE، هنبص نلاقي ان الانترستيشال لانج ديزيز اكتر حاجه بتحصل في اغلب العيانين، ما عدا يعني قليل ما بتحصل في العيانين بتاع السيستميك لوبس والبلمونري هايبرتنشن بتحصل اكتر في عيانين السيستميك سكليروزس والميكسد كونكتيف تيشو ديزيز. اما الاذر اير واي ديزيز زي الفايبروزنج والبرونكيلايتس اوبليترانس ممكن تحصل اكتر في عيانين روماتويد ارثرايتس، ممكن كمان تحصل في عيانين السيستميك لوبس. البلمونري فاسكولار ديزيز سبيشال البلمونري امبوليزم بتحصل في عيانين السيستميك سكليروزس في الميكسد كونكتيف تيشو ديزيز. البلورال ديزيز از فيري كومن في عيانين الروماتويد ارثرايتس والجوجنين والميكسد والسيستميك لوبس، ولما بتيجي في اللوبس بتيجي ببلورال افيوجن اند بلورال سيكنينج. الديفيوز الفيولار هيموريدج بيحصل اكتر في عيانين السيستميك لوبس. يعني في حاجات كتيره جدا في اللنج ممكن تحصل في العيانين بتوعنا از روماتولوجيست نحتاج فيهم البلمونولوجيست. لازم ناخد بالنا ان as a specialist from both sides، يعني احنا وزمايلنا في اسم الصدر of the diagnostic treatment and hence would like to have better understanding and significance of lung abnormality. لان احنا عندنا عيانين كتير جدا بيبقى عندهم abnormalities في السي لكن مش شرط يبقوا highly symptomatic، فاحنا مش عايزين اوفر سكرين الانديفيديوال وفي نفس الوقت مش عايزين اندر استيميت البروبلم اللي موجوده عندنا. لأن lung symptoms are particularly crucial to evaluate because they contribute to earlier mortality. One of the challenges is that the lung are not well studied، والحقيقة هي ابتدت تاخد فوكس شوية اليومين الكام سنة اللي فاتوا دول. يا دوب ابتدى الفوكس على اللنج ديزيز يبقى emerged في خلال الباست 10 to 15 years. one of the advantage اللي خلى اللنج تتحط برضو تبقى فوكسد في الكلام ده ان احنا عندنا في الروماتولوجي فور الارثرايتس بقى في نيو ميديكيشنز كتيره قوي ممكن تساعدنا، لكن نخلي بالنا من ان الميديكيشن دي ممكن يبقى ليها علاقه باللنج ديزيز. عشان كده اي دواء نحطه للعيان يبقى مهم جدا نشوف التايم اوف اونست اوف ثيرابي، علما بان بعض الادويه اللي احنا كلنا عارفينها وبنستخدمها في الروماتولوجي ممكن تعمل لنا abnormality وانترستيشال لانج ديزيز زي الميثوتريكسات والتي ان اف والجولد والبنسلامين والفلونامايد والسلفونامايد. علشان كده برضو كمان البيولوجيكس ممكن تعمل لنا مشاكل في اللنج زي الانتي ان اف، يعملوا لنا اورجانيزنج نيمونيا وانترستيشال لانج ديزيز. الاباتيسبتيف احيانا يعمل لنا كرونيك اوبستراكتيف ديزيز. الريتوكسماب احيانا بيعمل انترستيشال لانج نيمونايتس، وده اتشاف في العيانين اللي كانوا بيتعالجوا بالريتوكسماب في حالات الليمفوما. طيب situation can be complicated by the possible presence of coronary disease in which the specialist must tease out the presence of lung or heart condition and both. يعني العيانين بتوعنا الهارت كمان بتاعهم بيبقى affected، ساعتها بتبقى مشكله ما بتبقاش عارف الديسني اللي عند العيان دي سببها قلب ولا سببها مشكله في الصدر. طيب احنا اتعلمنا شويه حاجات من الروماتولوجيست، يعني اتعلمنا حاجات من البلمونولوجيست مهمه. احنا كروماتولوجيست اتعلمنا حاجات من البلمونولوجيست مهمه قوي. اتعلمنا الانترستيشال لانج ديزيز مش نوع واحد، ده انواع كتيره قوي. interstitial lung disease of known cause, interstitial lung idiopathic interstitial lung disease, granulomatous زي اللي بيحصل في الساركويدوزس. والايديوباثيك interstitial lung disease برضه ممكن تبقى subclassified لمين جروب اللي هي الكرونيك فايبروزنج فورم والسموكينج associated فورم والاكيوت اند سب اكيوت فورم، وكمان ممكن تبقى في rare entities lymphocytic interstitial pneumonia وفي non classifiable interstitial pneumonia. يعني معنى كده ايه؟ يعني الانترستيشال لانج ديزيز ده مش حاجه سهله لو لقيناها في العيان، لا ده ليه انواع. كمان اتعلمنا من البلمونولوجيست ان احنا نشخص
رايت ارتيريال بالمونري هايبرتنشن مش بالايكو. احنا كنا بنبص في الايكو لا الرايت فنتريكولار سيستوليك بريشر عالي نقول لا ده العيان ده عنده بالمونري هايبرتنشن. لا القصه مش كده خالص. القصه ان الديفينيشن بتاعت البالمونري ارتيريال هايبرتنشن ان البريشر يبقى عالي في الرايت هارت كاثيتر عن طريق البالمونري كابيلاري وادج بريشر. وده بيقسم البالمونري هايبرتنشن لنوعين: بري كابيلاري فورم لو البريشر اقل من 15 وبوست كابيلاري فورم لو البريشر اكتر من 15. وكان في نايس في كلاسيفيكيشن للبالمونري هايبرتنشن، قسمت البالمونري هايبرتنشن ل 5 كلاسز واتعمل لها ابديت سنه 2020 بالمونري ارتيريال هايبرتنشن بانواع كتيره قوي: ايديوباثيك، هيريدكتبل، دراج انديوزد، بالمونري ارتيريال هايبرتنشن اسوشيتنج الكونكتيف تيشو ديزيز، بالمونري ارتيريال هايبرتنشن بتجيب ريسبونس كويس للكانسر تاني بلوكر ولا لا، معاها فين اوكلوزيف ديزيز او موجوده من اول نيو بورن. النوع الثاني بالمونري ارتيريال هايبرتنشن بسبب ليفت هارت ديزيز، سواء العيان بقى بريزنتد بهارت فيلير with preserved function او هارت فيلير without preserved function، وكمان اللي بتبقى complicating الفالفولار ديزيز او الكونجنتال ديزيز. النوع الثالث بالمونري هايبرتنشن بسبب هايبوكسيا او بسبب لانج ديزيز اللي هو السي او بي دي اللي احنا عارفينه اللي بيكمبليكيت او ريستريكتيف لانج ديزيز. النوع الرابع البلمونري هايبرتنشن due to pulmonary arterial obstruction. البلمونري ارتري ممكن يتقفل بثرومبو امبوليزم او بتيومر او ماسز زي ساركوما ومالجنسي. والنوع الاخير هو البلمونري هايبرتنشن اللي ملوش ميكانيزم واضحه، ممكن يحصل في بعض الهيماتولوجيكال ديس اوردر زي الكرونيك هيموليتيك انيميا، في بعض السيستميك ميتابوليك ديس اوردر زي الجلايكوجيستور ديزيز، في بعض اذر ديزيزز زي الفايبروزين بيدياستاينايتس. طيب نيجي بقى للنقطة الثانية بتاعتنا، ازاي how to manage الانترستيشال لانج ديزيز والبلمونري arterial hypertension. طبعا احنا عارفين المانجمنت، اي مانجمنت في الدنيا it should include screening and treatment. طيب في السيستميك سكليروزس السكريننج لازم نسكرين فور interstitial lung disease، وده بيبقى عن طريق الهاي ريزوليوشن سي تي والبلمونري فانكشن. ببص في الهاي ريزوليوشن سي تي لقيت فيها باثولوجيكال فايندينج، ما لقيتش ولا لا ما لقيتش باثولوجيكال فايندينج، بتابع العيان مره كل سنه، اول ما يظهر عليه اي حاجه ابتدي اعمل له بقى بالمونري فانكشن وابتدي اعمل له هتابعه بالبلمونري فانكشن كل سنه. ابتدى يظهر abnormality في البلمونري فانكشن ابتدي اعيد اعمل له هاي ريزوليوشن سي تي اند اف او في. طب لو لقيت انا من الاول عنده باثولوجيكال فايندينج ابتدي ابص الباثولوجيكال فايندينج دي واخده كام % من افكشن من اللنج. والله لو اقل من 20% يبقى في الحاله دي برضو ممكن امونيتور، بس هقرب المونيتورنج شويه بالبلمونري فانكشن كل 3 أو 6 شهور. لو لقيتها اكتر من 20% لا ده انا لازم اعالج العيان ده. الحاجة الثانية اللي احنا قلنا هنعمل لها سكريننج في السيستميك سكليروزس، هنعمل سكريننج فور بالمونري هايبرتنشن. طب انا هعمل سكريننج للبالمونري هايبرتنشن ازاي؟ اول حاجه بالكلينيكال سيمبتوم، وين تو سسبكت ان العيان ده عنده بالمونري هايبرتنشن. لو جالي عيان سكليروديرما بان اكسبليند ديسنيا، ابتديت الاقي فيه البلمونري سكند ساوند عالي، ابتديت الاقي عنده مانيفستيشن اوف رايت سايدد هارت فيلير، عملت له البلمونري فانكشن لقيتها ابتدت تبقى ديكريز، قسنا له البروبي برين ناتوريتد بوبتايد لقيناه ابتدى يعلى. هبتدي اما بقى سسبكت. طيب امتى بقى احوله بقى يعمل رايت هارت كاتيتر؟ احنا اتفقنا القصه مش قصه ايكو، القصه انها هشخص برايت لانج كاتيترايزيشن. بيتم الحكايه دي عن طريق الديتكت كالكوليتر. الديتكت كالكوليتر ده بيقول لي امتى احول العيان دون عشان يعمل قسطره عشان اعرف عنده رايت بالمونري هايبرتنشن. ده كالكوليتر ده موجود على النت. الاول بيعتمد فيه بارامتر بيقول لي انت من الاصل محتاج تعمل عيان ايكو ولا لا، عن طريق فيو كلينيكال بارامتر اند لابوراتوري بارامتر. بنخلي العيان يعمل بالمونري فانكشن تيست كلينيكالي، بنشوف عنده تلانجيستيزيا ولا لا، بنعمل له تحليل بنشوف عنده انتري سنترومير انتي بوديز ولا لا، بنقيس له البرو بي ان بي وبنشوف الاي سي جي بتاعته رايت اكسس ديفيشن ولا لا، وبنحسب زي ما احنا شايفين كده على الكالكوليتر. لو السكور بتاعه جاب اقل من 300 انا اصلا مش محتاج اعمل للعيان ده ايكو.
لو السكور بتاعه جاب اكتر من 300 لا يبقى لازم اعمل العيان ده ايكو. هدخل السكور اللي طلع لي وهشوف في الايكو الرايت اتريوم اريا واشوف والرايت فنتريكولار سيستوليك بريشر للعيان واحسب واطلع السكور الثاني اللي يقول لي اعمل له كاثيترايزيشن ولا لا. لو اقل من 35 هعمل له كاثيترايزيشن، لو اكتر من 35 مش هعمل له كاثيترايزيشن. طيب بالنسبه للسكريننج بقى للاذر كونكتيف تيشوز ديز نفس الحكايه. لو الاوتو اميون مايوسايتس نفس الحكايه، بعمل هاي ريزوليوشن سي تي واشوف فيها باثولوجيكال فايندينج ولا لا. لو العيان ما عندوش باثولوجيكال فايندينج واسيمتوماتيك بمونيتور كل 3 ل 6 شهور. لو العيان عنده باثولوجيكال فايندينج وسيمتوماتيك بعالجه. وكذلك نفس الحكايه في الروماتويد ارثرايتس، بشوف العيان بعمل له هاي ريزوليوشن سي تي واشوف لو عنده باثولوجيكال فايندينج ولا لا. لو ما عندوش باثولوجيكال فايندينج يبقى همونيتور كل سنه. لو عنده باثولوجيكال فايندينج وما عندوش سيمتوم همونيتور كل 3 ل 6 شهور. لو عنده سيمتومز هكونسيدر ثيرابي. طيب هعالج ازاي الكونكتيف تيشو ديزيز؟ احنا عندنا ادويه كتيره قوي بنستخدمها از روماتولوجيست، سواء عشان اعالج الديزيز نفسه او اعالج الايه انترستيشال لانج ديزيز. من ضمنها اميون سبريشن زي كورتيكوستيرويد وسايكلوفوسفاميد وموفيتيل، من ضمنها الكونفنشنال ديزيز موديفاينج دراجز، من ضمنها البيولوجيكال موديفاينج دراجز زي تي ان اف والاباتاسيبت والانترلوكين والريتوكسيماب، من ضمنها التارجتد سينثيتك ديمارز ودي الادويه الجديده اللي موجوده في الروماتولوجي زي التوفا والباريسيتيناب، ومن ضمنها كمان الانتي فايبروتيك دراجز اللي هي الادويه الجديده اللي طالعه تو مانج البالمونري فايبروزيس. طب انا الهيصه دي كلها ازاي اختار منها وازاي استخدمها في العلاج بتاعي؟ اول حاجه اتعمل بروتوكول هنتكلم عليها المانجمنت الانتستيشال لانج ديزيز سيستميك سكليروسيس، واتعمل بروتوكول جميل قوي في جامعه ميتشيجن بيقول انا هبص على العيان السيستميك سكليروسيس هعمل له هاي ريزوليوشن سي تي وابص لقيت عنده سب كلينيكال انترستيشال لانج ديزيز ولا عنده كلينيكال انترستيشال لانج ديزيز. طب ايه السب كلينيكال وايه الكلينيكال؟ قال لك لو العيان بتاعك اسيمتوماتيك وعنده مينيمال ومايلد اي انترستيشال لانج ديزيز على هاي ريزوليوشن سي تي والبلمونري فانكشنز بتاعته اباف اللور ليميت اوف نورمال، ولو كان عنده اكتر من لو عملنا له اكتر من 1 بالمونري فانكشن ولقيناهم معقولين يعني ما فيهوش ديتيريوريشن اوف فانكشن وما عندوش ديساتوريشن يبقى ده سب كلينيكال. اي حاجه بقى غير دول هيبقى ايه؟ كلينيكال. طيب هنعمل ايه في العيانين دول؟ لو لقيت العيان بتاعي عنده سب كلينيكال ولو ريسك فور بروجريشن اوف انترستيشال لانج ديزيز هعمل له فريكوينت مونيتورنج واعيد له الهاي ريزوليوشن سي تي مره كل سنه ولو حصل فيها ابنورماليتي هعالجها. لو لقيت العيان بتاعي هاي ريسك انه يجي له بروجريسيف لانج ديزيز، وهاي ريسك انه يجي له بروجريسيف لانج ديزيز يعني ايه؟ يعني ده ديفيوز سيستميك سكليروزس مع اليفيتد سي ار بي او ديفيوز سيستميك سكليروزس مع بوزيتيف انتي بودي. في الحاله دي لازم هبتدي له اميونومودولاتري ثيرابي ويفضل بالتوسيلزوماب والمايكوفينوليت موفيتين. طب لو لقيت العيان بتاعي عنده كلينيكال انترستيشال لانج ديزيز بقى هبتدي اشوف العيان بتاعي ده البرزنتيشن منلي العبء الاكبر بتاع الديزيز بتاعه على اللنج. لو العبء الاكبر بتاع الديزيز بتاعه على اللنج اكتر من الماسكوسكيلتال سيستم انفولفمنت ممكن اديله انتي فايبروتيك ثيرابي وممكن اديله بعد او اميونوموديولاتوري ثيرابي. اما لو كان العبء الاكبر بتاعه على الماسكوسكيلتال سيستم ببتدي بالاميونوموديولاتوري ثيرابي وممكن اكمل بالريتوكسيماب. في جميع الاحوال لو العيان دخل في سيفير بروجريشن ممكن ابتدي اوصل ان انا اكومباين الحاجات دي، افكر في هيموبويتيك ستيم سيل ترانسبلانتيشن، افكر في انتي فايبروتيك، ابدل ما بين السايكلوفوسفاميد والام اف اف، افكر في لانج ترانسبلانتيشن، واجرب كل حاجه موجوده في الكلينيكال ترايل. طيب نيجي بعد كده للعيان اللي عنده interstitial lung disease due to myositis. هعالجه ازاي العيان ده؟ على حسب الديزيز. انا عندي الديزيز بتاعي mild to moderate ولا الديزيز بتاعي severe؟ والله لو الديزيز بتاعي mild to moderate هبتدي induction therapy ببلس ستيرويد او large dose oral steroid 1 mg per kilogram per day.
اما لو العيان عنده سيفير ديزيز من الاول هبتدي ببالس ستيرويد اند سايكلوفوسفامايد او ريتوكسيماب، ده لو العيان بادي الديزيز بتاعه سيفير من الاول. دخل مني العيان في ريميشن هبتدي مينتننس ثيرابي. لو هو مايلد تو مودريت ديزيز مينتننس ثيرابي ممكن بيبقى ابتدي معاه باورال كورتيكوستيرويد وجلوكويد سبيرنج دراج زي المايكوفينوليت موفيتيل والازاثايبرين، او السكند لاين اورال كورتيكوستيرويد اند تاكروليمس او سايكلوسبورين. طب افرض العيان بروجريس، افرض العيان بقى ريفراكتوري as regard the lung disease، ممكن ادخل في السيفير كيسز الريتوكسيماب والسايكلوفوسفامايد، او اعمل كومباينيشن ثيرابي ما بين الام ام اف والتاكروليمس. ولو العيان من الاول سيفير ديزيز وريفراكت دخل في ريفراكتنس ممكن اكومباين الريتوكسيماب مع السايكلوفوسفامايد. ولو الديزيز ريمين بروجريسيف، في بعض الاستاديز قالت ان الاباتاسبت كان بي تيستد كان بي بينيفيشال في العيانين دول and it is tested في الكلينيكال ترايلز. طيب العيان بتاعي بقى لو عنده روماتويد ارثرايتس اللي احنا بنقابلها كتير قوي في البراكتس بتاعنا، يمكن اكتر حاجه بنقابلها في البراكتس بتاعنا الروماتويد ارثرايتس. الروماتويد ارثرايتس الابديتد ارتكل ده كان جميل قوي، نزل في مارس 2020. قال لك انت لازم تبص عن العيان ايه البريدومينانت عنده، هل هو عنده اللنج ديزيز معاها ارتيكولار نون اكتيف ديزيز ولا ارتيكولار اكتيف ديزيز، يعني العيان بتاعك جاي لك بجوينت اكتيف ديزيز ولا لا. لو عيان جاي لك ماشي على علاج، ماشي على ميثوتريكسيت، ماشي على انتي تي ان اف، تعمل له اسسمنت، لقيت اللنج بتاعته ماشيه كويسه يعني مش بطاله ما فيهاش اي مشاكل، خلاص خليه يكمل على العلاج بتاعه طالما هو ان ريميشن على العلاج بتاعه. لكن لو العيان كان جاي لك اصلا ما بياخدش بيولوجيكال ثيرابي وانت يعني ناوي تبتدي له بيولوجيكال ثيرابي، it is better ان انت لما ولقيت عنده interstitial lung disease it is better ان انت تستخدم يا اما الاباتاسبت يا الجاك انهبيتور يا الانترلوكين 6 يا اما الريتوكسيماب. لكن خلي بالك طبعا من الريتوكسيماب زي ما قلنا والانفكشن بتاعته، وخلي بالك من الميثوتريكسيت والنونايتس. اما لو كان العيان جاي لك اكتر بلانج مانيفستيشن اكتر ما هي بجوينت مانيفستيشن، ده بتبتدي معاه باميون سبريسيف زي السايكلوفوسفامايد والام ام اف، واحيانا كمان ممكن نضيف الانتي فايبروتيك تريتمنت، ممكن يبقى لها رول في العيانين اللي البرزنتيشن بتاعتهم بلانج اكتر من ارتيكولار انفولفمنت. اما العيان بتاعك بقى لو جاي لك بارتيكولار انفولفمنت وجاي لك بسيفير لانج افكشن، انت بتستخدم كل الاسلحه بتاعتك سواء البيولوجيكال ديمارد سواء الانتي فايبروتيك سواء الاميون سبريسيف، ممكن تستخدم كل الحاجات دي كلها مع بعضها. بالنسبه للبلمونري هايبرتنشن، زي ما قلنا في الانترستيشال لانج ديزيز في ادويه كتيره قوي زي الكالسيوم شانل بلوكر، في الفازو دايليتورز زي البروستاكسايكلين انالوجز والاندوستين ريسبتور انالوج والفوسفودايستريز انهبيتور، وكمان بنستخدم حاجات سبورتيف زي الديجوكسين لو العيان عنده هارت فيلير، او اللوب دايريتك لو العيان مورم، او الانتي كواجولانت لو العيان عنده ايفيدنس اوف ثرومبوزس. برضه هستخدم الحاجات دي ازاي؟ اتعمل لها الجوريزم فور ثيرابي. قال لك لو العيان بتاعك انت خلاص شخصته pulmonary hypertension لازم تريفير تو pulmonary hypertension center، لان البلمونري hypertension center بيعملوا له فازو رياكتيفيتي تيست بالرايت كاردياك هارت كاثيترايزيشن. الفازو رياكتيفيتي تيست بيقول لك البلمونري هايبرتنشن بتاعته دي فازو رياكتيف ولا نون فازو رياكتيف. لو هي فازو رياكتيف يبقى هيستجيب للكالسيوم شانل بلوكر، ادي العيان كالسيوم شانل بلوكر. لو ما تحسنش من 3 ل 6 شهور يبقى هتعامله على انه نون فازو رياكتيف. هتعامله على انه نون فازو رياكتيف، هتعمل معاه ايه؟ هتشوف هل هو لو ريسك ولا هاي ريسك بالنسبه للهارت فيلير. لو هو لو مودريت ريسك بتبتدي مونوثيرابي او كومباينيشن ثيرابي من اندوسيلين ريسبتور انتاجونست او فوسفودايستريز انتاجونست. لو هو هاي ريسك بتبتدي على طول بالايبوبروتوسينول ومعاه بنبتدي بكومباينيشن معاه كمان الاندوسين ريسبتور antagonist والفوسفودايستريز، وكمان consider referral for lung transplantation. Conclusion for practice. Pulmonary organ manifestation in patient with connective tissue disease, especially interlung disease,
and or pulmonary hypertension are associated with an increased mortality risk. They should be treated interdisciplinary and thin film high resolution CT هي الفيرست كلو ان انا بشخص بيها عيان عنده interstitial lung disease، واخلي الانفلاماتوري فورم بتاع الانكونكتيف تيشو انفلاماتوري interstitial lung disease بيبقى responsive للاميون سبريسيف والاوتولوجيس سيل ترانسبلانتيشن. ولو العيان عنده الفايبروتيك فورم يفضل ان انا اكومبايند انتي فايبروتكس. في البلمونري هايبرتنشن نفتكر مع بعض ان الدايجنوزس لازم برايت كاردياك كاثيترايزيشن، والبلمونري هايبرتنشن ان بيشنت ويز كونكتيف تيجيز ليه ممكن اعالجها بالفوسفودايستريز انهبيتور بالاندوثيلين ريسبتور انتاجونست اند بروستاسايكلين agonist. And thank you very much. شكرا جزيلا دكتوره داليا على المحاضره كالعاده، يعني السهل الممتنع ومحاضره رائعه. ربنا يكرمك. متشكرين جدا. جدا. شكرا دكتوره داليا، لا حقيقي والله. والبانلست والانتيز يعني في شكر كتير لحضرتك على المحاضره الرائعه. ربنا يخليك. في اسئله لحضرتك بس هنسيب الاسئله بتاعي للاخر. لا الاسئله اللي حضرتي دكتوره جيهان العسال هتنوب عني في الاجابه. انا جايباها الدكتوره جيهان هي اللي تتولى الاجابه. انتوا اسمحوا لي بس اكومنت الاول. حقيقه دكتوره داليا انا يعني سمعت كتير محاضرات عن البلمونري هايبرتنشن، بالذات الجزء بتاع البلمونري هايبرتنشن. عايزه اقول لك ان في كتير من البلمونولوجيست ما بيعرفوش يقولوا محاضره زي حضرتك مجمعاها بهذه البساطه وهذا الوضوح، زي ما قالوا كده ايه الجامع المانع لكل حاجه. انا اسمحي لي احييكي على المحاضره كلها الحقيقه، ويعني كلها الحقيقه تناولت الموضوع بابروتش مختلف، وبالذات جزء البلمونري هايبرتنشن ان هو بالنسبه لنا احنا جزء سوفيستيكيتد شويه، فمش اي حد يقدر يابروتش الموضوع بالبساطه اللي حضرتك عملتيها دي، فاحييكي الحقيقه على المحاضره. ربنا يخليكي دكتوره جيهان. ممكن انا كمان احييكي يا الله يخليك يا خالد. ربنا يكرمك. فعلا محاضره جميله جدا يا داليا، ربنا ينور عليك. ربنا يخليك. ربنا يخليك. وده بيلفت، معلش بس اقول نقطه يمكن انت لفتي نظرنا ليها، ان احنا المفروض we are all in the same side of the game. يعني احنا كلنا one team، pulmonologist, rheumatologist, gastroenterologist في مواجهه هذا النوع من immunological diseases. فانت يعني من الحاجات المهمه قوي الحقيقه من السيشن دي ان احنا عايزين نقول ان احنا كلنا we are playing in the same side of the game. Yes, true. دكتوره داليا نخلي الاسئله للاخر يا دكتوره داليا. ما احنا اتفقنا دكتوره جيهان هي اللي هتجاوب. طب دكتوره جيهان تقدم من نيكست سبيكر. دكتوره جيهان انا مش معايا، مش قدامي البروجرام دلوقتي. دكتوره انا ابو ريا حضرتك قدمنا دكتور ايهاب. ذا نيكست سبيكر استاذتنا الفاضله استاذه دكتوره انا ابو ريا، استاذ امراض البطن والروماتيزم والمناعه كليه الطب الاسكندريه. دكتوره انا will talk about the relationship between the rheumatological disorders and inflammatory bowel disease and IBD. اتفضلي دكتوره انا. Good evening everyone. I want to thank the organizing committee for this kind invitation, and it's a great pleasure and honor for me to be part of this prestigious meeting. I'll be talking today about what rheumatologists should know about IBD. Okay, I just want to get rid of this. Bring it down. Yeah. Okay. Of course, we know that co-managing IBD and arthritis is a very complex prescription. Gastroenterologists and rheumatologists should sit down and discuss patients who have conditions spanning both of their specialties, particularly inflammatory bowel disease and arthritis, particularly spondyloarthropathy, as we'll see. Of course, the global burden of inflammatory bowel disease. أنا آسفة خالص أنا نسيت حكاية فتح المايك دي اكتشفتها في الآخر. The prevalence is predicted to increase exponentially worldwide throughout the next decade. Inflammatory bowel disease, as we all know, is a general term for two main bowel diseases, Crohn's disease and ulcerative colitis. Both are idiopathic inflammatory conditions that affect the GI tract and, of course, commonly present with diarrhea, abdominal pain, blood in the stool, and often fatigue.
Ulcerations can cover large areas of the bowel, and occasionally in Crohn's disease, fistulas can occur, and of course, this can be a great problem. The natural history of IBD, particularly Crohn's disease, usually is progressive and always evolving, and it can often complicate very rapidly, needing more intensive medical therapy, even surgeries. So this is a critical disease, and it has to be diagnosed and picked up early. It's not rare. It's a chronic disease affecting about 0.5% of the population. We all know that IBD is a systemic disease. It's a systemic inflammatory disease involving not only the musculoskeletal system, it may involve the skin, the eye, leading to uveitis, kidney, and also leading to hepatobiliary such as primary cholangitis, etc. Extra-intestinal manifestations are common in IBD, and they can present in up to 50% of the cases. On top of the list is the musculoskeletal system, which is one of the most prevalent sites of involvement. Musculoskeletal manifestations, we all know, represent a major cause of morbidity and mortality, and also impair the quality of life in patients. The musculoskeletal manifestations can be a great variety, ranging from peripheral arthritis to axial involvement, and even to what we often tend to forget, other diseases such as diffuse bone metabolic diseases, osteoporosis, etc. So musculoskeletal manifestations top the list in IBD patients. This is just a collection of the musculoskeletal manifestations that we can see in our patients having IBD. The spondyloarthritis spectrum, of course, which we will be concentrating on, including peripheral spondyloarthritis as well as axial spondyloarthritis. And as we said, not to forget the metabolic and due to the iatrogenic related pathologies, osteoporosis due to the steroids that these patients are often taking in large doses, the osteoporotic fractures, of course, also the avascular osteonecrosis, and not to forget sometimes the very, very confusing paradoxical arthritis that can occur when the patients are on TNF blockers. Other musculoskeletal manifestations that we tend to forget about are myopathies, sarcopenia, and certain myalgia syndromes. So IBD and arthritis is a challenging deal. Imaging advances and availability of different techniques have helped us and allowed us to pick up occult rheumatic manifestations, because we know that the correct recognition of occult spondyloarthritis in IBD requires this very integrated multidisciplinary approach, not only between rheumatologists and GIT specialists, but we also have to involve radiologists on board as well to give the optimum therapeutic advantage to our patients. So the crosstalk between IBD and SPA is well known. There's a very close link, and it has been known for years. Several hints to this come from epidemiological studies, as well as clinical and lab studies, as well as very well-established histopathologic and pathogenetic studies. We also know that the treatment of these entities has greatly advanced, and it has progressed very nicely over the last years. And to the success that we have seen with the anti-TNF blockers, we have now another list of drugs targeting the interleukin-23 and interleukin-17, as well as the JAK inhibitors that we have added to our armamentarium and to our clinical arsenal. The most frequently described rheumatic manifestations on IBD include sacroiliitis, which can be seen in up to 30% of cases, axial SPA in up to 10%, enthesitis can range quite largely from 1 up to 50% in different studies, as well as dactylitis. And what is important to know is that musculoskeletal manifestations can precede the diagnosis of IBD. In up to a quarter of our patients. And they could also appear simultaneously, or they may appear many years after the diagnosis, as we'll see up to 20 years after the diagnosis of IBD. So it's very important, as we all know, as rheumatologists in SPA and also
SPA and also in IBD, it's very important to avoid diagnostic delay. This delay should be avoided because we all know it's associated with a worse clinical course and a poor response to treatment. We should be very astute as rheumatologists and really pick up our patients quite early. And as I said before, 1/4 of our patients may present before the diagnosis of IBD. 3/4 present after the diagnosis. And as I have said just a minute ago, about a large percentage can also occur 30 years, 20 years after diagnosis, and this can be in up to 50% of the patients of IBD. So we have to be astute throughout the course of the disease. The crosstalk is very prominent, as we all know, and there's a lot of link. The gut joint axis link is very prominent, and many epidemiological studies have shown the link. A lot of shared characteristics. IBD, as we said, and SPA commonly involve inflammatory manifestations outside the gut and joints respectively. We can get uveitis and psoriasis occurring in both. Not only that, in axial SPA and peripheral arthritis, we can also get, we know that IBD is common, and IBD can frequently also accompany the axial SPA. Around 5 to 10% of people with IBD fulfill the diagnostic criteria for having axial SPA, and close to this very same proportion of those with axial SPA will present with IBD. Furthermore, 2/3 of those with spondyloarthritis show microscopic subclinical inflammation on endoscopy that resembles IBD, and up to 1/3 of those with IBD will have some sort of joint symptoms. So we see the shared characteristics across the borders. Both axial SPA and IBD are complex to diagnose and even more complex to manage. We've got a large therapeutic armamentarium now, and we have to be very wise in picking the appropriate drugs. In both, if they are left, they can complicate, and of course, progressive, they are not properly treated and not properly monitored, we can have great disability and low quality of life. Looking at the actual incidence and prevalence, a lot of studies across the globe have looked at this. SPA is said to be associated with macroscopic, that is endoscopic GIT manifestations, inflammation, in up to 44%. Whereas microscopic histologic inflammation can be present in around 60% of the cases. Higher joint activity scores, as we know, the BOS-DI and the BOS-ME are independently, this is very important, particularly in axial SPA, independently predictive of microscopic GI inflammation. So there's a mismatch between the patient's clinical symptoms and their GI inflammatory activity, and even macroscopic lesions are frequently, very often, asymptomatic, and that is why we've got to be very astute in our diagnosis. Some studies have labeled this phenomena, as we often read, as silent IBD, although this may be misleading, as there is insufficient evidence to suggest that asymptomatic lesions are actually definite precursors for overt IBD. As I said, the relationship between the extraintestinal manifestation activity and the intestinal activity are not always parallel. A parallel course of activity is found in peripheral arthropathy, not always in axial arthropathy. There's a separate course of activity in IBD. Erythema nodosum is also one, together with the aphthous ulcers and the episcleritis, which can parallel IBD activity. So activity does not always, in the joints, does not always parallel the activity in the gut. In a very large population, these are large population studies, control match studies, including more than 4,000 patients, it was found that at the time of the diagnosis, the cumulative incidence was 4%. Other studies found that to be 7.2% in newly diagnosed axial SPA. So in the early SPA cohort, the frequency of IBD is calculated to be about 2.6%. And for a non-radiographic SPA,
it was also quite significant. So there's no difference if it's radiographic or non-radiographic SPA. In fact, it has been also suggested that the risk for IBD is more pronounced very early in the first years of axial SPA diagnosis. And this is important, as I said, that we pick up our patients early. The list of studies goes on. For the sake of time, I won't go into all of the studies, but in another study looking at 122 patients with IBD, the prevalence of SPA was found to be around 28.7%, of whom more than 45% were not previously diagnosed, despite a history of inflammatory low back pain or peripheral arthritis. By comparison, according to a very important meta-analysis published in 2015, the prevalence of IBD in ankylosing spondylitis was found to be 6.8%. Also, studies have found a link between psoriatic arthritis and the onset of IBD, although this is to a lesser extent. And of course, as I was mentioning, in a meta-analysis addressing the prevalence of extra-articular disease in non-radiographic axial SPA versus radiographic axial SPA, it was also found that IBD was almost equally frequent between the two, and there was no difference. An open question that we always have is, can we predict which of our SPA patients will suffer or will develop IBD? In a very large multi-center study, it was found that generally IBD was more common in males and its frequency decreases with age. With long-term follow-up, no differences were recorded. So there's a lot of discrepancies in between the studies, but on the other hand, development of IBD was also associated with disease activity and spinal pain scores at baseline and worse physical activity and patient well-being at the time of diagnosis. So we don't actually have any hard evidence on, there are known risk factors, but we don't know in all our patients who will get IBD in our SPA patients. So patients will cross the boundaries, they will cross the borders, and we have to be aware of this. And if we flip the coin on the other side, SPA is encountered in about 40% of patients with IBD, being the most frequent extraintestinal manifestations in these individuals. And in general, ankylosing spondylitis or axial SPA and sacroiliitis, symptomatic or not, is estimated to occur in up to 16% and about in up to 46% of IBD patients, respectively, symptomatic or not, both being more common. Always we find it more common in Crohn's disease compared to ulcerative colitis. That's also a point that we have to keep in mind. This was actually a very nice study looking at ankylosing spondylitis and axial spondylitis in patients with long-term inflammatory bowel disease, and they looked up at the results after 20 years of follow-up. And the aim was to estimate the prevalence of inflammatory back disorders in patients with IBD years after diagnosis. And again, it was found that the prevalence was found to be high even later on in the diagnosis of IBD, even up to 20 years. And it was found to be more frequent in patients having positivity for HLA-B27. In the same way that gut inflammation may be subclinical in SPA, what's very important is that joint inflammation can also be subclinical in IBD. And therefore, a very nice Canadian study looked at and evaluated existing CT scans of more than 300 Canadian patients with IBD, no history of SPA or chronic back pain, and they revealed that in up to 15% of the patients, they had erosive changes in the pelvic sacroiliac joint, which is a very significant amount, percentage found in this phenotype. So the core is there. The call to action is there. Gastroenterologists tell us, please suspect IBD more often. Rheumatologists need to suspect IBD more often in patients with joint pain, particularly if you have alarming clues such as changes in bowel habits, bloody stools, unexplained weight loss, anemia. That's important. I'll be concentrating in the next few minutes on the IBD-related spondyloarthropathies. We know that arthritis associated with IBD form part of the spondyloarthritis spectrum.
And we know that IBD-related SPA is part of the spectrum, and we know that the diagnosis of IBD-related SPA is based on the well-established ASIS criteria that is well known to everyone in the audience, with the criteria that we all know and is established to us, all of us, so I won't go into the details. So for IBD-related peripheral SPA, the diagnosis is also validated in the same way by the ASIS criteria, but the peripheral manifestations, the sensitivity of the criteria are quite significant. But we don't always rely on them. We rely always on the clinical situation. And the extra-articular manifestations, as you see, the IBD in red forms a significant percentage of the extra-articular manifestations in ankylosing spondylitis. The risk factors for developing SPA in IBD patients are active bowel disease, but always with a wary eye, family history of IBD, a history of appendectomy is found to be significant, smoking was found to be very significant, with many studies establishing the significance. Extraintestinal manifestations such as erythema nodosum and pyoderma gangrenosum was also found to be important risk factors. So extra-articular manifestations in spondyloarthritis are divided either concept-related, so the gut is concept-related. That's why it's frequent, up to 60%. That's why it's always often related to the axial joint inflammation, and that is why many of our SPA drugs, especially like TNF blockers, have also a very nice effect on IBD patients. As I said, peripheral SPA is also significantly ranging from 0.5 up to 35%, and also observed in Crohn's disease more than in ulcerative colitis. Actually, the manifestations of peripheral spondyloarthritis in inflammatory bowel disease were looked upon in 1998 by the Oxford IBD group, and they distinguished two types of peripheral arthritis. We don't often, as rheumatologists, refer to these two types, but it is interesting to look at the two types of peripheral arthritis that they found in their patients with IBD. They said that type 1 peripheral arthritis involves in a this parallels with the activity of the intestinal inflammation, and is characterized by asymmetrical, acute, often self-limiting, non-destructive oligoarthritis, and involves mainly the weight-bearing joints. And they this is the table that differentiates between the pauci-articular type 1 and the type 2, the polyarticular type, where important to note that in type 1, the inflammation in the joints parallels the intestinal activity, whereas in type 2, the polyarticular, the rheumatoid one, like type, does not parallel. It's independent of the IBD activity. So this table is between the two different types of peripheral arthritis is quite beneficial to keep in mind. Enthesitis can also be related to IBD in a very similar pattern to the idiopathic SPA. Dactylitis was also found to be evident in a very significant amount of patients with IBD. As I said, radiological studies have shown that occult traumatic manifestations such as enthesitis or sacroiliitis can even occur in clinically asymptomatic IBD. These are the patients that present the diagnostic dilemma. Looking very quickly at the SPA genetics, there's a lot of bridges that are there, but there are a lot of boundaries as well with inflammatory bowel disease. And genetic risk factors are, as you see, shared by there are some genetic risk factors that are shared by all diseases, including IBD, axial SPA, psoriatic arthritis, and psoriasis, whereas certain genetic risk factors are shared more by some diseases, particularly looking at the HLA-B27. It's not always present in IBD. And there are certain genetic risk factors that are unique to some diseases, and of course the genome wide sequence has really established all this. So advances have been made and at the genetic level, and also the microbiome era has exposed us to a lot of knowledge of this and has exposed the changes that occur, especially in patients having IBD and SPA. So very quickly looking at the microbiome dysbiosis, many a time it's not quite certain up to now, is it an action or is it a reaction? The gut synovial axis concentrates on two complementary theories. These include either alterations in the gut bacteria and migration
of the to the gut of the lymphocytes, from the gut, from the gut to the joint, homing of the lymphocytes to the joint, or changes in the gut microbiome, that is the dysbiosis. In addition, gut T cells were also found to be activated by antigens and actually migrate to the joints and start inducing the inflammation. So a lot of studies have looked at this, and we can go on and speak about this for quite some time, but for the sake of time, I won't go into it. But there are two main hypotheses: either that the gut inflammation causes the joint inflammation, the epithelial inflammation, clinical or subclinical, leads to chronic inflammation, leads to the activation of pro-inflammatory cytokines, activation of the adhesion molecules, or that the gut and joint inflammation coexist as a comorbidity. So there are two hypotheses looking at this. It's a complex interrelationship between the genetic, the immunological, and the microbial factors. Many triggers are there to initiate this, and of course the role of the dysregulated microbiome, along with the migration of the T lymphocytes and other cells from the gut to the joint, what is known as the gut-joint axis, has been well recognized in the context, of course, of a genetically predisposed individual, including a lot of HLE alleles inside or outside the HLA-B27, many other alleles as well. So this isn't anything new. The gut joint axis did go back as late as 1958. A landmark publication was reported in which they found more than 222 cases of comorbid IBD and ankylosing spondylitis, and also in the 70s, HLA-B27 was associated with ankylosing spondylitis and the atherogenic antigens and the enteropathic arthritis. So this has been evolving for some time, but now we are getting more and more information. In the mid-1990s, more studies have actually systematically profiled the gut tissue of patients with SPA using both histology and colonoscopy, and they were found that these studies confirmed that a very high incidence of IBD in patients with SPA, more than 10%, and astoundingly, as you see, they reveal that more than 50% of patients may have subclinical gut inflammation. So these studies are ongoing. And of course, in the past 20 years, we have now known about the type 3 immunity and the drugs that are directed against it. Type 3 immunity, which is, as we all know, the effector of the immune system responsible for the production of interleukin-17 and the related cytokines, and the central role that they have both in the joint tissue and in the gut, albeit, of course, as we all know, with apparent tissue-based compartmentalization, as you read it there. I'm sorry. So this is very important, the tissue base, the compartments that are there, because some drugs will not always act in IBD. Drugs that act for IBD will not act in SPA. So when we have a patient with SPA and IBD, we should know in which compartments we are, because this will be very important when we look at our treatments. So the focus has been on this type 3 immunity and the homeostasis, and this has really increased. And very importantly, now we know that we've got interleukin-23 independent production of interleukin-17 by the innate and the innate-like lymphocytes. And this seems to provide the protective effect of interleukin-17 in the gut, whereas interleukin-23 dependent production of interleukin-17 from the T helper 17 cells is pathogenic. And that is maybe why we shouldn't be giving some of the interleukin-17 inhibitors to our patients. The HLB status is also very well established, as we said. For the sake of time, I'll be running through that. So the pathogenic mechanisms, as we said, various environmental factors, dysbiosis, host factors in a genetically predisposed individual will activate inflammation, will activate the pro-inflammatory cytokines, including the interleukin-17-23, as well as tumor necrosis factor alpha. And this has been shown also very nicely in a lot of animal models that show that the T cells traffic to the enthesis and initiate the inflammation. So the pro-inflammatory cytokine milieu is present in both of our diseases. The shared connection is there.
Thus, cytokines have this potentially tissue-specific pathogenic role. That's what is becoming so important. So blocking interleukin-17 on the one hand may be effective for SPA, but it may not be effective for IBD. So this is what is important when we are prescribing our treatments. Diagnosis, as I said, diagnosis comes from taking a good history, including a good GIT history, paying attention to the changes in bowel habits, weight loss. Nocturnal patches of sore is very important as well. Abdominal discomfort is very important as well. I'd like to provide all rheumatologists listening in to some important red flags. Number one, as we said previously, is a family history of IBD, symptoms, frequent diarrhea, nocturnal diarrhea, chronic abdominal pain, rectal bleeding, persistent fever, and unprecedented weight loss. Also a history. Sometimes we should take the time to examine and ask, have you got a fistula? Did you have any perianal lesions? And of course, anemia. These are the red flags. The risk factors, as we said, are the family history and the smoking. And sometimes the very much made hype of the non-steroidal anti-inflammatory drugs. It's important, of course, not to overestimate the importance or to underestimate the importance of the non-steroidal anti-inflammatory drugs in IBD patients. But keep in mind that when you need to use a non-steroidal anti-inflammatory drug in a patient having IBD that is quiescent, you may need to do that for a very short time without much problems. Focused abdominal examination is very important as well. This was a very nice paper looking at the screening, and they provided some very nice algorithms. They screened inflammatory bowel diseases, spondyloarthritis, for referring patients between rheumatology and gastroenterology, and they wanted to see the screening criteria that they could pick up. And they gave us some criteria. They provided criteria to the rheumatologists to be referred to rheumatologists when any, at least one of these criteria are present. And as we see, the criteria are what we all know. So when any gastroenterologist comes across any chronic low back pain, inflammatory low back pain, HLA, etc., he should refer to us. When should we refer to a gastroenterologist? When we have one of the major and at least two minor criteria. The one major may be rectal bleeding, chronic diarrhea, or perianal disease. Minor criteria may include all of the mentioned in the list. So these algorithms may help us pick up our patients quicker and may help us. So these are clues that we have that we can differentiate. Also, sometimes we need to differentiate between IBD and irritable bowel syndrome. That's important because not all patients having GI symptoms will have IBD. So is there significant weight loss? Is there a drenching night sweats? Is there irritable bowel movements? So that could be IBS. So as we know, there's no universal diagnostic test. We should correlate clinical, biochemical, radiological tests because we don't have. What we do always rely upon is the C-reactive protein, which of course it's routinely done both in SPA and in patients having IBD, especially Crohn's disease. Very important as well now is what has been added to the armamentarium, but there's a lot of, the jury is still not out on the importance of calprotectin, the inflammatory protein calprotectin. Calprotectin concentration, should we use it as a diagnostic tool? It's elevated in some patients with, of course, it's definitely elevated in idiopathic IBD. It's elevated in patients with SPA who have microscopic gut inflammation, especially those with acute inflammation. International guidelines recommend that we could use it in suspected IBD to undergo screening together with the CRP, particularly the fecal calprotectin. But in contrast to its use in the general population, the utility of calprotectin as a screening tool is not well established yet. In particular, that the high prevalence of GI inflammation in this group results in decreased test performance, and we don't have validity studies, validity studies. So colonoscopy is still considered the gold standard for IBD diagnosis. And in a recent study, they found that capsule endoscopy was even superior to the classical colonoscopy. So colonoscopy is the gold standard. How useful is calprotectin? As I said,
taking into account its values are sometimes positively correlated in some studies with spa activity, in others not so. So in rheumatology, it was decided that the request should currently be limited more to the gastroenterologists. Depending on the availability that we have, the practicality and the suitability that we have and the cutoff levels, we may also start incorporating it into our clinical practice as well, but always with a wary eye. This jury is still out for this. There's a lot of unanswered questions. Should we use it routinely or not? So could it be a possible biomarker or not? In a proof of concept trial, serum calprotectin has been found to be decreased after treatment. So they used it for monitoring in axial spa and peripheral spa in patients given infliximab, but still the jury is out. We also have the imaging techniques that we all know and we all resort to. Endoscopy, as I said, and the video colonoscopy is very, very nice. Just a final few words about the treatment. When managing our spa patients with concurrent IBD, we should have specific treatment considerations in mind, given the shared elements of this diseases. Not all of our treatments are effective in IBD. Therefore, we should monitor, co-prescribe, and also have the drug safety profiles in mind. In IBD, medical therapy relies mainly on oral corticosteroids and 5-aminosalicylic acid derivatives, particularly in ulcerative colitis, and immunosuppressive therapies such as azathioprine and methotrexate. Azathioprine plays no role in SPA, whereas methotrexate can be used both in peripheral SPA as well as in IBD. Biological agents can be combined, particularly very nice results seen with infliximab and adalimumab. Etanercept has been, which is very effective in SPA, has not been shown to be so effective or sometimes even ineffective in IBD. So we should always look at the comorbidities as well. There's a very big list of drugs well known to all of us in the audience. First-line drugs are always keeping in mind the conventional DMARDs and then moving on to the biological agents. Just 2 words on non-steroidals and IBD. It's an association that has been existed for, it all started in a case report in 1981 when they found that patients having IBD and taking non-steroidals had exacerbation. A lot of reviews have been done. Many say that this is not the case. Meta-analysis of non-selective non-steroidals, there was only a very, very slight trend for an increase in IBD relapse, not statistically significant, and this was not enough for us to stop giving non-steroidals in IBD patients. But we should, of course, keep it to a very short term, prefer the COX-2 inhibitors, and decrease as quickly as possible, and when you don't need to have a non-steroidal, remove it. Conventional DMARDs, well known to all of us, methotrexate and sulfasalazine can be used across the board and has also been advised by the ASIS and EULAR committees. TNF blockers have shown very nice responses across the board. Now we also have the JAK inhibitors and the very broad spectrum of the TNF, all of them can be used, very suitable for that. I just want to spend 2 words on starting. When do we start a TNF blocker? Of course, it varies according to the patient. In axial involvement, of course, we all know when. Peripheral involvement, in poor diagnostic fracture risk, if a high ESR, high CRP, bone edema, and of course, active inflammatory bowel disease, we immediately, upon failing a DMARD, we start our biological agents. They have wonderful results, as you see here, before infliximab and after infliximab, wonderful results on the inflammation as well in the gut as well as in the joints. These are the results as well in the joints, so also in the gut. So we have double benefit here. This was also shown for adalimumab, very nice results across the board. The list of biologics increases. All of them could be used.
as you see, some secukinumab or interleukin-17 inhibitor is not approved if we have IBD. And as you see, we always have to put the comorbidities and choose the best drug. We've got a very big list now. The list increases. We've got also new drugs coming, the integrants for the inflammatory bowel disease. In clinical practice, the challenge is when you have combined and joint diseases, making the correct choice, assessing the level of disease activity in the gut and assessing the level of disease activity in the joint. That's very, very important. So in patients with active SPA and quiescent, you will use, for example, the SPA is active, and the joints are painful. So you might want to give a short dose of COX-2 inhibitors, then very quickly stop them, and then start with your disease-modifying agents. So this holds the same. You can start with methotrexate and then stop it as soon as the joint's getting better. If your patients have both active SPA and active IBD, and then you would go for your TNF blockers or for your JAK inhibitors. And we also have now data emerging on the new integrin inhibitor, which has shown some effect on joints as well, but some studies have shown that it could flare up the joints. So there's still a lot of talk on that. Ustekinumab is also a very nice alternative, an anti-interleukin 12/23 P40 antibody, very effective in peripheral spondyloarthropathy, and it has demonstrated very nice efficacy both in the induction and the maintenance of Crohn's disease in many, many well-established studies. So that's an alternative if you have peripheral SPA and Crohn's disease. JAK inhibitors, as I said, new kid on the block for the Crohn's disease, showing some nice results as well. Secukinumab, as we said, we should be very wary using about this. As I said in the beginning, it's speculated that in contrast to its pro-inflammatory role in SPA, here the interleukin-17 may have a protective effect on the intestinal mucosa and a role in GI homeostasis rather than driving the pathogenic inflammation because of the independent pathway. So that's important. Also, a second hypothesis is that interleukin-17 inhibitor changes the colonic fungal microbiome, and this may lead to unchecked candidiasis. Very well-established studies actually looked at this, and they didn't identify any increased incidence in IBD in patients receiving secukinumab. That's important to note as well. So there's no increase in the incidence. But of course, if your patient has got active IBD, you won't be going for this drug. You have other alternatives. So the safety has been extrapolated also to psoriatic arthritis patients, etc. There's no absolute contraindication in patients, but of course, the absolute contraindication would be if you have a patient with active disease. The new drug is also available. We as rheumatologists do not have a lot of experience with this. Just 2 words on other metabolic diseases. Don't forget about the osteoporosis in your patients. These patients are taking large amounts of steroids, could be low physical activity, could have sarcopenia as well. Osteonecrosis is important. The paradoxical arthritis is important to know and pick up as well. Muscular manifestations, fibromyalgia, the forgotten hypertrophic osteopathy should not be forgotten. The last 2 slides, just to take away the messages. Number 1, we should have raised awareness of the concomitant inflammatory conditions and provide a framework for which we can treat these difficult to treat patients together. It is important for physicians to have a high index of suspicion that there may be more than one inflammatory condition in one person. Good communication is important. It will lead to better management of our patients and appropriate therapy for the appropriate patient. Thank you so much for your time, and I wish you a good